Kechengsi alam abangke chebohong chebohonghe abangke lake neli thanponpo he. Sitame chebohong non chebohonghe non sitame neli chethe dotik abangke APHLC neli joine pen ke hini kethom dokok-ipo abangke lake cheman melo lake. Bisar alam, song along neliphan jongsi akenang ave pulotangte labang neli dothu joi. Lapen rat atum neliphan akenang dotik ke neli doji. Lapen rat akenangji ke hini kethom padonoi pule akenangji kali. Lasi neli rat kopima aning kehang laso atengsi doi. Lasi neli joine pen song hini kethom doipo abangke lake sining pirthe rude tik laso aphuthak lake paman longle, la isi lo. Lapen nelitum angbong kachebohong doma avema pu alam abang ta lake thanpon nangkokpo. Labangke nelitum mei meeting ta non ta damdam rapet bomlo, kachebohong pulotangte isivet ahongjai along ingni rapet ke un-e dei. Lake bang penang aso atum ke, hem chingki ke seset seset. Kecho kejun chehanghe seset la-an an ke dei. Lasi non nelitum kosonsi ante isivet ahongjai along pini ingni rapet lonte. Lasi dak pini arni dak, Karbi Anglong arlo ahut kechodut, J.I. Kathar pen Angtong Engti angbong, lam chetonte kachebohong pu alam abangke lake ahok kali pusi neli ahin pen ke rat aphan ke thanpon paklarponlo. Lapen Karbi Anglong atum council, non charibom, ba non thibom, Doctor Tuliram Ronghang. Amei meeting along tame alangli keningje ponpon, APHLC atum ke rat aphan akam manghu, re-election doji puke. Labangso aphuthak nangli ahin pen klardak pen pachini. Oh, kapamanghu abangke lake CEM Tuliram Ronghang kehailo. Pi apotsi pamanghu pu neli pudamlo, athema Karbi Anglong ke lake tribal area puke lake non pini Karbi Anglong atok arat ta chinihurlo lake. Lapen Assam Panchayat aron along, Assam Panchayat aron along hala ingdeng isi along lake kipur pen si longphe dei. Ingdeng isi along masi tok anglo panchayat pu aron ke lake tribal area mate Karbi Anglong arlo ke lake lut kertang. Klardaklo lake. Lapen hala non Karbi Anglong KAAC election nangkebi ke lake Assam State Election Commission si nangkebi. Te Assam State Election Commission ke lake panchayat aso pinak, panchayat aso apok-et putangte panchayat lo lata. Ante kosonsi hala panchayat pen kapinchong a-Election Commission le Karbi Anglong arlo lut kertang pu mesen nanglut choklo ante. CEM Tuliram Ronghang angho pen lamthe isi bak chonlo ma. Hala India a-constitution along panchayat ke tribal area arlo lut kertang pu ke thangbak besi selamlo ma ante lake. Aron dolo dak. Athema so Karbi aso atum lapen tribal aso atum sitame amethang jutang jubat do lapen kaprek kaprek sitame, rong rup kachariji aphan village administration. Laheihui aron anta thirklong do. Nonke hala village court pata amethang atum si non klembomlo ke ante. Laheihui ta hala constitution along kopima ketok laso atengsi klembomlo. Alam era abangke itum rong rup arlo lam kelamphong kachingsai aphanta constitution along aron tok-ang dolo. Lapen rong rup kachari nang koson ma lata constitution alongsi aron do-anglo. Lapen dak laso apotsi panchayat ke dak ke lut kertang, hala abang amethang aron atang dolo pu apotsi lut kertang pu kipulo. Ante pini arni lut kertang pule kopusonsi laso Assam State Election Commission ke dak nanglut choklo ante. Lake ante Tuliram Ronghang kehai le kapamanghu kali ma rat aphan. Non dak court along non case pichoklo. Court asor ta hala Assam Panchayat Act along pulo, panchayat aron ke lake tribal area ke lut kertang, Karbi Anglong arlo ke lut kertang pu tok-anglo. Ante court asor panchayat ke Karbi Anglong arlo lut me pu pu-unji lang ma, vo ake ake lok pu pu meji lang ma, un-elo lake. Lasi labangso case ke lake haivekpo ke ning theklonglo, lapen re-election kedoji aphan ta kadokave rat tame doji pule itum ining thenak. Sir, kejut question lo, sir. La non rat atum kemanghu nei ke nangliphan nangnep chek ko. Amat labangso nangkenep, lake J.I. Kathar a-case le, pusa, akhai atum ti nep rong pu la labangso alam chini atum pera atum. Oh. Clear tar la ta pachini ko. Mane case abang lapu lo de ho. Case abang non bisar alam pini isi a-procession damlo. Isi a-procession damlo komatne aphan FIR pidetlo amen pen. La FIR kipicheng ahut komat amen si kedo ma laphan si nepchotpo pu kali dei police ke. Mo aphi ta investigation klemlang. Komatne aphan hangdetsi komat malo kedolang ke pu kether kehap do-ilang. Lasi dak abang ke hala kechengsi komat amen si kethap ma laphan si nepchotji pu alam ave. Non aphi ta abang investigation klemtap klemthupo thappo lake. Lapen non jakong kedo atum ke lake, latum ke klemthu muchotpo lake. Neli pulo ke. Hala phatek a nangkepon arni amat neli pulo. Lake Tuliram Ronghang kehai la bidi pu. Athema pi apotlo, Dak kedamtang KAAC election kedo ahut ha Hamren along DC office along nomination paper kejok kapadusi arni nelitum kaprek kaprek dak candidate atum amotor abangke pilut longle. Seta Tuliram Ronghang kehai amat pilut longchok. Lasi neli halaso arni neli chesong undutlo. Dak kadokave dak Songjapo atum chesong undutlo. Laso kachesongdun dut apotsi aning kejangjesi halaso arni penlo jenlang kebengji pu alangli kachesik. Lasi non dak election jutdet angthek lang-er aphi abangke alangli nangnepon cheklo, alangli abidi pensi. Lasi neli methangsi pulo. Dak laso a-case ke lake hala dak ahoklo J I Kathar aphansi FIR pilo halaso arni. Lapen dak Lumding Road alongsi laso procession kechejenglo. Neli bangsi ave, neli pulo gente lake. Kipu onglo neli ke. Athema laso arni ke neli West Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong si dolang. Laso a-procession along keledunji aphan neli bor-ipiklo seta hadak neli kele-an kejutkoklo. Ante neli bang avepin le kosonsi nangnep cheklo ante. Lasi neli ta karjulo. Lasi lake Tuliram Ronghang kehai si chokchelo. Neliphan nangkarju neng kalilo lake. Tuliram Ronghang kehai aphan arjunoi. Neli bang avepin le kosonsi neliphan nangnep cheklo ante lake. Lasi lahelo bidi langno pu kipudam athe ke lahelo bidi langnolo. Neli bang avepin si nangnep cheklo. Lasi sitame hadak neli dodam nangkoklo. Ni phlikep ra hini hadak dodam nangkoklo. Lahelo. Sitame labangke kachesong along ke lason kephopon bompo lake neli ning bibe. Halaso ta pulo lake. Ni phlikep ra hini kali. Ningkan hini kethom nangbeng seta lake chesong bom dambom nangpo lake. Kachesong pulo tangte dak ke ingsuar hang tomon arve herai ke lake dobompo lake. Lapen neli labangso chatai pensi pulo. Laso aphatek nangbeng chek pen ke kaphereji abang ke kalilo. Non dak ningkan 2016 aningkan pen itum kachesong abang keche kebe amen ingthan nangji pu pini arni an achunchelang. Lasi kaphereji abang ke pujok phlotlo, non abangke dak kachesongji lapu-anlo, keche kebe amen ma kangthanji ma nelitum aphan ma nangpachilotji, la hini angbong. Keche kebe amen si kangthanji ma, mate nelitum aphansi nangpachilotji ma, la hini angbong kolo abangsi Tuliram Ronghang kehai chongvai ma, isi masi chongvai non. Ta laso akemang kapachunji aphan ke nelitum ke, neli pran pen me kachelarji aphan ke chesik dinglo lake.